Mga tugang, ini ang paghurop-hurop sa tataramon. Ngunya na Pasko, saro sa nilalaog niyato, iyo an marumduman kan sa tuyang namumutan, an mabisita kan sa tuyang pamilya, an mga ina, ama, mga magurang, naglalaob na mabisita kan sa indang mga aki, mga apo, an mga aki naglalaom na marumduman, mabisita asin marigaluhan kan sa indang mga ninong asin ninang. O anong kaugmahan? Imahen nin pagbisita an mahihiling niyato sa satuyang mga babasahon ngunyan. Sa Biblia, an pagbisita kan Dios nahihiling namamatean kunan Dios nanunuga sa banwaan asin inuotob an sa iyang panuga. Kunanggana ang banwaan in Israel sa gyera, kun naligtas sa trahedya. Nagrurokyaw sinda, salamat, sinurog kami kan Diyos, binisita kami kan Diyos. May tulong elemento ang pagbisita. Enot kun si isay ang mabisita, kun isay ang maabot. Ang aki, binibisita ang sa iyang ina. Ang ninong binibisita an sa iyang tinubong. Sa enot na pagbasa, nanuga ang Diyos nin maabot na pamayo sa banwaan nin Israel. Ang pamayong ini, mamamahala sa banwaan sa ngaran kan kagurangnan, asin siya magiging katuninungan. Ikadua, ang daradara. Mas marahibagakon ang mabisita may daradarang regalo o pasalubong, magin man ining bado, gamit o kwarta. Sa ikaduwang pagbasa, naaraman niyato na ang nag-abot, ang nagdatong, ang nagbisita, iyo ang Diyos sa persona ni Jesus. Ang sa iyang daradara, ang utubon ang kabutan kan Diyos, na sa iyang ipinahiling kan idinusay niya ang sa iyang buhay sa pagkamuot. Si Jesus ang katuninongan na maabot, andara niya pagkamuot kan Diyos. Sa Ebanghelyo nadangog niyato na si Maria bados ki Jesus, binisita ang sa iyang pinsan na si Isabel na bados ki Juan. Ani katulong elemento, iyo an epekto kan pagbisita sa binisita. Ano ang sabi ni Isabel kan siya binisita? Kan nadangog ko an sa imong pagtaong galang, an aki sa sakuyang tulak, luminukso sa kaugmahan. Ano ang namamatean kan binibisita? Maugma. Mga tugang, ngunyan na Pasko, sa imahen nin pagbisita kan Dios, mamibi kita, nalugod, maako niyato ang Dios, maako niyato si Jesus, na iyo ang madatong, maabot, mabisita, asin mamatean niyato ang sa iyang daradara, ang katuninongan, ang pagkamuot, ang kaugmahan. Amen. Mga tugang na paghurup-hurupan niyato ang tataramon. Ang tataramon padagos na hinanyugon ta, isabuhay ta, ipasa ta.